Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, horasma dihita saluhutna, hurian itu hatta, pukau tauma parminggota manugoton, taparadima roha dohot pikirata, martang yang maita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji matuhatta marede mahita sian bukwede nomor 14 ayat sada saatro di ayat 3. Jehovah Tuhan, Padega
hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadiana tumopa langit dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jehovah, tau partanoba toat di ari hagogotan, jala ditadda doakan amar haposan tuibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogu na sahatu dosan jala parasi rohana sumurung, dipangido roham naing mangulu jala martua hami sogot, nungaragam dalana di baik ko manungguli rohanami asahu tadda hami hatuaon sogot, dibaheni hupaserep hami manuaeng rohanami mangido siakko, sai lehon matodim nabadia itu hami asa porsea hami diholong ni roham di hami, sai hutangi hok kami maswaram namangapoi hami ditiki para si rohaon nuaeng, asa sapang hami tuhangoluan na pinarademi di hami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangi homa patik ni debata di mingguta sadarion, imana nienet sian patik paonopon dohot lapatana. Patik paonopon, unang ho mamunu, dia do lapatan nii, oddo, ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa namangolu. Ikon roha pangolu hodo rohata dinasa namangolu. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu adopan ni debata mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Một trái lòng một tu
Hatopotima dosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung, napungu dohami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goron nami, na mangasahon asini roham nagodangido, say asi maroham midasadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami asamuba roha dohot pangalahon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangoluhami. Amin. Hata baga-baga taringo tu hasesani dosa. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahoba, labbat tarimas jala parasi roha godang. Dang dibahet tu hita hobbar tu akka dosata, jala dang dibalosot tu hita hobbar tu akka hajahatotta. Songon asini roha ni ama-ama mida akka anakna, asini roha ni Jahoba di akka namakka biari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Jesus manjohu, Jesus manjohu, si Palua manjohu, korsang silang ihut konaan, sa ihut torok ku Jesus, sa ihut torok ku Jesus, sa ihut torok ku Jesus, ku ihut o Jesus Tuhan ki. Aku diriku, aku diriku, porsanoku masilaku, mangihut on Jesus Tuhaki, saihut toroku Jesus, saihut toroku Jesus, saihut toroku Jesus, kuihut on Jesus Tuhaki. Hatani debata turpuk epistel di bagasan mingguon, imanatar surat di Markus bidualu, mamuka sian ayat 34, sahatro di ayat 38, tajahama marsikat sorin di ayat 40 di rapmahita majahasa. Songonot do didok, laos dijo natoropi rap dohot siseana, didokma tunasida, nasanagiot mangihuto nau, disoadaom ma dirina, dituhuk masilang natu ibanai, diihutom ma au. Ainanay paluahon hosana,
mangohosa sado. Alaina agoan hosa alani au dohot alani barita naulii ido kalua hosa. Ai ahamat tonggunana di jolma nang liat portibiot diomo anggomago do hosana. Ayah hadona tarleon jolma pahentu husni hosana. Rab mahita asa molo adong namaila alaniau manang alani hatakipe maradopon bangso pangalakuk jalapar dosaon laos maila do anani jolmai sogot makat didakoni dinaro ibana di bagasan hasangapon niamana rab dohot suru-suruan akan abadiai disido yang gosahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tidakon maha porseautai songona hina tidakon nidongata saha porseaon disadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumopalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siat todi porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus na mate tarpajal doibana di hau pinor silang na tua tuba nua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sotu dosani disi mai bana pamoksogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 7 September 2025, Partangyangan Week, Rabu tanggal 10 September 2025, masuk pukul 10 siang di Naparjolo di Wik Kelapa Gading di Bagasni keluarga Robinson Sibagariang, Inang Rina Margareta Boru Huta Barat Nahinan, Jalan Gading Elok Utara 2 FE 1 nomor 12 Kelapa Gading Jakarta Utara. Napa duahon Wik Pisangan Gading Raya di Bagasni keluarga Harbangan Napitupulu Murtiani Boru Siregar, Jalan Jenderal Ahmad Yani nomor 10 Komplek BCS RT 00 Sia 006 Pisangan Timur. Di hari Kamis tanggal 10 September 2025 masuk pukul 10 siang di Naparjolo Wik Rawamangun Tegalan di Bagasni keluarga Malukdin Silalahi Mariani Boru Sihobing, Jalan Haji Ten 2 nomor 20 Rawamangun, Inganan Partangyangan Ruang Timoteus HKBP Rawamangun. Napa duahon Wik balap sepeda di Bagasni keluarga Rimon Sihombing, Christine Boru Pane, Jalan Kayu Jati 5 RT 0305 nomor 25 Rawamangun Jakarta Timur. Napa toluhon Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasni keluarga Dr. Andus Welvin Tambunan, Ratna Intan Mulyani Boru Gultom, alamat Pulau Mas Residence Blok 1 nomor 12 Pulau Mas Jakarta Timur. Napa opaton Wik Kampung Ambon di Bagasni keluarga Patar Hutauruk, Melita Boru Sihombing, Jalan Plitur Raya nomor 12 Kayu Putih Jakarta Timur. Wik Kayu Putih Kalpling Polri di Bagasni keluarga Nyonya Situa Panjaitan Boru Hutapea, Kayu Putih Selatan 5 nomor 7 Pulau Gadung Jakarta Timur. Padidion Nabadia Minggu Sadarion tanggal 7 September 2025 di Parmingguan pukul 10 di Patu Pahuriat Tado Padidion Nabadia Torop Nidak Danak nama Jalo Padidion Nabadia Sahalak Dak Danak Bawa. Perubahan format laporan warta keuangan. Hobartu peningkatan Parkobasion khusus laporan keuangan tik-tik Parhepengon. Bentuk manang formatna disesuaikan matu format Balitbank dohot sentralisasi keuangan HKBP. Bentuk manang format penyajian laporan keuangan warta jemaat Nabaru ditotopon Minggu Sadarion 7 September 2025. Huriata HKBP Rawamangun marusaha dotorus lah mabahen pelayanan naringgan marhite laporan keuangan na disajihon di harotas tikting transparan dohot uncountable tuhat tama nama masu-masu sude pakobasiota. Bulan diakoni Minggu September on 5 bulan diakoni. HKBP Rawamangun hobartu program dohot anggaran tahun 2025 tapatu pado papungu pelean khusus marhite amplop diakoni di sude minggu di bulan September on, kecuali tanggal 14 September 2025 khusus tu pedita osator Simajuntak FTH. Aka program dohot anggaran Dewan Diakoni HKBP Rawamangun 5, seksi diakoni sosial, seksi pendidikan, seksi kemasyarakatan. Sipul Majahat Tikting adong do panarangion sian dokoni patorakon program nasida. Sosialisasi dohot koordinasi kegiatan miski pekabaran Injil Biro Zending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Hobar tu surat Kepala Departemen Marturia HKBP Pendeta Bernard Manik MTH naing dipatu pado kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi Zending di daerah pedalaman. Jala dipangido HKBP Rawamangun gabe tuan rumah dohot aka kegiatan boima di Jaha di Harotas Tikting. Katehisasi sidi khusus. Buka utama pengajarion katehisasi sidi khusus dohot hatotuon boima di Jaha di Harotas Tikting. Formulir pendaftaran boima dibuat di kantor sekretariat mulai Senin tanggal 1 September 2025
Jala ditutup hari Sabtu tanggal 10 September 2025. Parheheon lansia HKBP Rawamangun. Puncak parheheon lansia ima di Minggu Sadarion 7 September 2025 di Gereja HKBP Rawamangun. Sude lansia di Huriata asa berpartisipasi di parheheoni. Sipul parmingguon pukul 10 di Patu Pado Ramah Tamah di ruang Timoteus. Jala sipul Majahatikting di parmingguon pukul 10 adong do panorangion sian seksi lansia. Parheheon Naposo Bulung. Seksi Naposo Bulung patu parangkaian kegiatan parheheon dan worship night tanggal 24 Agustus 2025 sahat Rodi 4 Oktober 2025. Aka kegiatan parheheon Naposo Bulung, boy madi jaha di hartas tikting. Sude Naposo Bulung asamad dohoti rangkaian kegiatan parheheoni. Festival Kor Ama HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Festival Kor Ama HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nunga terlaksana di hari Jumat tanggal 5 September 2025 di Gereja HKBP Resort Pasar Minggu. Jalata Puji Matuhatta ala Ama HKBP Resort Rawamangun madapot juara harapan sada dohot skor 83,50 alu. Jala gabe utusan lahomad dohoti Festival Kor Ama mewakili HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, HKBP Jatiwaringin, HKBP Petojo, HKBP Pasar Rebo, HKBP Rawamangun, HKBP Menteng Jalan Jambu, se-HKBP di tanggal 25 Oktober 2025. Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin tanggal 8 September 2025 masuk pukul 10 WIB di Patu Pado Konven Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di Gereja HKBP Resort Pasar Minggu. Sude Padita, Diakones, Bibelfro, dohot inasarpat asamad dohoti konvening. Paborhato dohot paojakon padita. Minggu tanggal 14 September 2025 di permingguan pukul 10 WIB Patupautama temu pisah. Paojakon dohot paborhaton Pendeta Osator Simajuntak MTH dohot Pendeta Tupal Sitio STH di Gereja HKBP Rawamangun. Sipul permingguan pukul 10 WIB di Patu Pado acara ramah tamah di ruang Timoteus. Di Minggu Sadari pilihat sipul jamita kantong ungu. Di sude permingguan marhite amplop na pinaradi ni huruyata ima nanaing tapasahat tu Pendeta Osator Simajuntak MTH. Ima tada hamoleateota di Pakoba Senior Nasida saliling mangula di Huriata HKBP Resort Rawamangun. Manang boydo ditransfer ke rekening Bank Mandiri di nomor sada 25 000 onomopat 25565 atas nama Pendeta Osator Simajuntak MTH. Ruas Nataba, Minggu Sadarion Tajalodo Gabe Ruas Nataba Ima, Christian Reynaldo Huta Barat Naposo Bulung, Narosian HKBP Resort Pakat Distrik Tolu Hubang. Alamat Jatinegara Kaum RT 03011 nomor 20 lalu Jakarta Timur Wik Jatinegara Kaum. Jongjong Mahamuna. Tuhat tamana mamasu-masu nasida gabe ruas narenggan di tonga-tongata tarlu mobi di jolo ni tuhata hudul Mahamuna. Tikting naing marbagas, tikting parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason ma. Marvin KB Situmorang, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wik Kayu Jati Sunan Giri, anak Niamata Mariun Situmorang, Tubuni Nata Arisma Borulu Bandraja, Dohot Oroana, Anna Maria Magdalena Pridei Boru Limbong, ruas ni HKBP Resort Suprapto, Boru Niamata, Guntur Limbong, Tubuh Ninata, Lasma Sariati Boru Siahaan, Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 20 September 2025 di Gereja HKBP Resort Rawamangun, Jakarta. Tuhat tamana mamasu-masu parsarpion nasida,
gabe parsaripion nadenggan di tonga-tonga tarlu mobi di jolon itu hatta. Ruas namoding na di hari Selasa tanggal 2 September 2025 nunga jumolo moding sahalak doli-doli ranto hasudungan pardede umur 55 tahun anak niamata malanton pardede nahinan tubuh ni inata Mariansah Burpajaitan nahinan. Alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 30 Sada RT 10 Sada RW 04 Rawamangun Jakarta Timur Wik Kayu Jati Sunan Giri. Tuudean hari Rabu tanggal 3 September 2025 di TPU Kebon Nanas Jakarta Timur. Tuhat tamana mangalihon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggalhon. Pelean dohot akka udut ni boa-boa tajahama di harutak cikting naung pinarade ni huriata di pasu-pasu di batama akka barita masa dohot ulaon akka si patu-pauta bahen sangap di goarna songoni matikting di huriata minggu sadarion. Horas marihida saluhuna amanginang Huria nituwata di bagasan Yesus Kristus. Nahu hormati kami Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Resort Manapar M Panjaitan, Pendeta Fungsional HKBP Rawamangun, Amang Inang Cintua. Lumu mima tuhamun nahu hawalongi kami na tua-tua nami Amang Inang dohot napasobulung soalnya nama dohoti permingguan live streaming di Begasna. Mardomu tu program ni Dewan Diakoni Huriah KBP Rawamangun di Begasat tahun oikumene inklusif sonong didiktik di Huriata 5 bulan Novemberon diguari bulan dana operasional Diakonia. Nomor 8 papungudana laho mangulahon program ni Huria. Ima pangurupion asini roha tu aka nama sahid di Jabu di rumah sakit tuna pogos dohot namar dangon alani sahid. Madulo narenge alani umur. Songoni si palas roha tu ama ina nama balu dohot akadat danak nasopot somarama somarina. Anggaranna dihaperluan Dewan Diakoni godangna 900 juta 700. Tu opat seksi laos marhite on huwa woton hami tu sudi ruas ni HKBP Rawamangun. Molo atara mangalehon si palatrohani ama ina nama balu doho tudak danak iati piatu di patupahuriat tado ima hari Rabu tanggal 3 Desember 2025 on marhite perayaan Natal Diakonia ima gudangna 540 halak. Na tua-tua nami amang inang sude matahe ruas ni HKBP Rawamangun na romar minggu di bagan sasadarion do na marminggu di bagas na B melalui live streaming kami sian Dewan Diakoni HKBP Rawamangun madok moliate partisipasi mengalihon dana operasional marhite amplop dohot transfer tu rekening ni Huriata. Terpapungudo godangna 144 juta 521.200. Anggaran nadi perluhon Dewan Diakonisial bahat situ tudo pe nahurang alai pos ni roha dohita tutuhan bolas do karpatupa ulon ni Huria. Mordo taringot tupo ti parasian mardala do dohot enggan sesuai aturan ni Huriata. Talehod do bantuan tu aka usaha kecil gudangna 50 kakak.
Jala satu Kikion tahun 2025 marsisa 270.555.327 rupiah. Kami sian Dewan Diakon yang mandok mulai itu sudah ruas ni HKBP Rawamangun. Songon hatan itu hatta nama dok di Matius 25 ayat 40 dungi alusan ni rajaima nasida situ tudo nahudok o Tuhamu nasa nabinahe muna tusada sian anggikul akan name meton natu audui di bahin hamu. Horas Tuhan memberkati. Salum. Shalom. Horas badihita saluhuna. Horas. Amanginang kasambut majolo yel-yel lansia. Angga hudok konanon lansia HKBP Rawamangun sambut amang mandok na tua-tua na martua teh. Tamulai ma. Lansia HKBP Rawamangun. Na tua-tua. Kurang semangat dope. Lansia HKBP Rawamangun. Mulai tema. Na pinarsangapan dohot na ni haholongan pendeta resort HKBP Rawamangun amang pendeta Manapar Manahara Panjaitan MM. Pendeta pendamping seksi lansia amang pendeta Osator Simanjuntak MTH amang inang pendeta fungsional ketua Dewan Koinonia amang Sintua Mangara Manurung amang inang parhaladu HKBP Rawamangun dot sude amang inang lumowi maaka dongan lansia HKBP Rawamangun. Tapuji matuhatta pardenggan basai nasai totong manginingita saluhutna mangaleo na ipason semangat dohot gogu lumowi madihita lansia HKBP Rawamangun boy marlas niroha mamuji pasangap goarni tuhatta di ganup parmingguan. Mulate di tuhatta nasai totong memasu-masu perdalanan punguan seksi lansia huriata HKBP Rawamangun mamuka di Padiri tahun 2004 sahat tusadarion gonok mamarumur 21 tahun dengan jala ulido mardalan kegiatan seksi lansia HKBP Rawamangun songon inganan hadomuan ruas lansia masiat toan masipa jujuan tuha holongan dohot tuaka ulaun na denggan asa gabe na tua-tua na martua sialapan poda mandalani hari-hari ni lansia. Di patupado kegiatan rutin di seksi lansia, ima sermon dohot PHD, patanakon hatani debata, dohot latihan kur, ganup hari Kamis. Partukuan ima diskusi, maka nguluhon hatani tuhatan dohot diskusi, taringot tu budaya, Batak nasomar ralo tuhatani tuhata, ganup di hari Selasa. Manduloy anggota lansia namar sahid dohot nasoboy bero tu permingguan alamar sahid. Pangapulion tu anggota manang keluarga anggota. Amang inang tahun 2025 on dipatupado kegiatan parheheon lansia HKBP Rawamangun ima parjolo di hari Kamis tanggal 7 Agustus tahun 2025 ibadah pembukaan parheheon lansia dilanjut tondok seminar. Topiknya merayakan usian lanjut dengan beriman, sukacita dan berhikmat. Pembicara utama amang pendeta Daniel Tia Harahap MTH dohot mengelola emosi secara bijak pada usia lanjut. Pembicara utama Dr. Agustina Hendriati psikolog. Na mendohoti seminar on godangna 200 halak ruas lansia HKBP Rawamangun. Di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2025 di Patupado kunjungan gerejawi tu HKBP Philadelphia Bekasi Resort HKBP Durenjaya. Di hari Senin tanggal 10 Agustus 2025 lansia HKBP Rawamangun 52 halak gabe peserta angklung
lansia distrik 8 DKI Jakarta kategori rekod muri. Jala dapat do rekod muri. Di hari Kamis tanggal 21 Agustus 2025 ibadah padang di Desa Bojongkoneng, Sentul Selatan, Bogor. Minggu Sadarion ma di kebaktian Sadarion puncak parheon lansia HKBP Rawamangun. Mardalan dohot dengan sude ulaun parheon lansia tahun 2025 on. Saya anggiat ma marhite ulaun nang dipatupai boy mangalehon semangat na imbaru dohot las niroha tuhita lansia. Laho membangun kekerapan dohot kebersamaan di hita ruas lansia ni Huriata. Dumoy bima tu kemajuan ni seksi lansia Rawamangun tu ari-ari na mangihut. Atong tapai ihut-ihut majolo video kegiatan pada lansia Rawamangun tahun 2025. Upasat hamima mauliate tu uluata amang pendeta mana Parmanahara Panjaitan tu pandita pendamping lansia amang pendeta Osator Simanjunta MTH tu ketua Dewan Koinana Situa Mangara Manurung na saya totong mangalehon perhatian dohot mandongani sudi kegiatan seksi lansia HKBP Rawamangun. Mulate nang dohonon nami tu sudi amang inang lansia HKBP Rawamangun na mendukung kegiatan pavilion lansia tahun 2025 on. Gabe boy madalan dot dengan saya tuhat ma na mambala sudi pambay muna na dinggani. Ditikyon ma rohami menghimbau tu akadongan lansia HKBP Rawamangun asara masar mahita di seksi lansia Rawamangun tu ari-ari na mangihut. Sayang giat mahita lansia HKBP Rawamangun boy gabi na tua-tua na mertua lansia na tuguha porseon na pangalapan di poda jala totong marlas niroha makobasi mandiri dan tangguh di bagasan pangaremoten ni Tuhata. Lansia HKBP Rawamangun. Lansia HKBP Rawamangun. Mulai tema Horas.
Adalah keperorangan di Tuhanmu siano unang hosai tarpaima hema sadariyo begema hosai di pio
Damai di batana sumurung sian salhu naroha, ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madhita salut nakamanginang, naromar minggu di bagasan Manugoton, di Huriata, HKBP Romangun, nang secara live streaming, dia ke bagasna, nanginanna. Dapat jolo sahali selama emak tokan itu tuan nami. Lansia ni Huriata HKBP Romangun, nabui mengunjungi parheo di bahasa Sadarion. Dan tua-tua nomor tua. Nang pena tua-tua ngalanjut umur, mau lorohai semenyala do terus. Bajui luar biasa do, ate merana susun. Boy do matua daging, mau lorohai ikut do semangat, ate. Nang pesipata ngasonggo pakapar sahiton, lagi ngasih patah ulu gali pamatang, alai hadiah mai bonus namai, akka manginang. Jadi ulang pola margutung tamu, ci dagi kuba indah kan, dang bonus namai. Bolo boy mangai akka parsahiton, alai boy pe mangalak kahod dirina, tu bagas jore Tuhani tarlumubi, boy pe malang bipangsi dok mie goreng ngajagoy. Ate, segejang mumur biak akka manginang dah. Selamat untuk anak-anak kami untuk pertandingan nanti untuk hari Sabtu ya di festival remaja sedistrik kita HKBP asa imanak lagu nasida ipatu betu hita tatanya komma asa bu nasida nadumingkat na terbaik jala bu juara nasida jala amanginang omma tikina musek tuhami ima marjamita parpudi di pukul 10 alana tanggal 14 September 2 minggu nengro borhat mahami pabora huriom mahami itu inganan baru jalanunga diujakok kami gabi padita fungsional sekaligus uluan di HKBP Sidoarjo nama resort tu HKBP Surabaya jala tangyang muak kamanginang nunga sau be tanggal 24 September hami di jak kondisi. Alai holang perminggu tado dang adong be, dang baju pak kita. Alai bolo parsauran pasti do baju pak kita kamanginang ate. Yesus tung dauro hamu syak kami. Bolo hami saya jumoro do to hamu ate. Alani lasmaro hatta kamanginang nang mahita marsaur dot hatan debata di bagasan mingguta sadarion. Ima hata debata nanienet sian panurirang Jeremia biddu 10 elu mamuk kamai siana isada sahat tu ayat 10 sada. Sonamma hata debata ujah matu hita saluhuna. Oddo hata nangro tu si Jeremia sia Jahuba songonon. Ehe maho jalatuat tu bagas ni si topa hudon. Disima patu bege honokku tuho. Dungi tuak maahu tu bagas nisi topa hudoni. Jala idama tongon ibana mabbahen sada ulaun di atas pamutoran. Ape dang menjadi hudon na pinaulinai. Songon sagipal tano di bagasat tangan di si topa hudoni. Gabi mangulahi bana pauliho sada inganan na asing. Guru lomo ni roha ni si topahudo ni mabbahesa. Dungi Roma hata ni Jehovah tuahu songonon. Tung na sotarbahena huroha songo si topahudo non. Mabbahe tuhamu ale pinopar ni Israel. Ninda Jehovah idama songotano hudod di bagasat tangan ni si topahudon. Songonido hamu di bagasat tangaku ale pinopar ni Israel. Sato kinahu martai dopak sada bangso, dohot dopak sada harajaon, naing manggurati, dohot naing mamacikon, dohot naing mangago. Alai molomulak bangso nang hupalubay siyan hajatonna, gabi marpangulahi rohakku taringot tu hamagawan, naung husak kapi, naing bahenokku tu ibana. Jala satu kinari ahu martahi taringot tu sada bangso dohot taringot tu sada harajaon naing paulihon dohot pahoton. Alai molo dibahen najat dijolo ni amatakku
gabe dang ditangihon sorakku, jadi sol-solakku marohakku taringot tunadenggani, naung hubaga-bagahon naing bahenokku tuibana. Ope, wadok ma tu halak Juda, doho tu isi ni Jerusalem. Songno doha tari Jehovah idama au jumadi hon hinama goto hamu jala sumakap tahi dopak hamu. Wa mula mahamu ganup sia dalam nanarwai. Jala padinggan hamu dalam muna dohot pabahenam muna. Disido sahana. Hurian tu hatta di hamu kadamang dainang ha anggi nang pinaribo pe yado sahalak parhaladu padita nang mamicang sahalak ina ruas ni huria ala nunga matsai gudang akka hajuka tu di bani-bana alai roma ruas madot di bana amang unang pola picak kamu inatai ang donon hata nasulpak. Gak usah dinasehati, nanti ada kata-katanya yang gak enak gitu. Ali saya juga lupa haladot do pajupangi nyon keluargon. Ijupangi dungi dok katana asaboynya muba pangalahon inat taon. Ali Peter sulpa do hatani nat tombat osonon. Amang padita parhalu nami. Ingok dah sahatu nama te sonon dah mau. Idok kemana? Ya roh madok kesonyak kamanginang boleh paingot amat tay natta enak aja loh gak berubah aku ya sampai mati begini aku gitu ang dosong ini manang inatta tu amatta pah orui parisa pomi pak bah parjolo du tadon siakko itu kan udah paingot tahu cuma aku mati marisap indah ada tosong ini ang dosonek kamang, orang pala tersinggung maju tadi. Manang, amar say amat ton, unang gudang-gudang alang. Boleh jadi buat tong, bodo turut perintah tu inatta. Alam memang ngai para di natta. Ale mulai pesta, isi matong, isi malas ni rohanai. Harus pesta manya gaduk minggu na rohana kan. Alana boleh paling inatai, Esang dosong ni iwa ini amaton idahan terigu inate sapudi ikawal igu tinggal wati ibu idah ni perinna jonggor si inate mamulus musik tulopan jagal ibuat igu inate wati buat buat iba jugul mamulus musik tusupna kanang nomor jocor na ngisi idahan ikan ibuat ngaku otong piring na maton. Hape amatong amar sait. Indak. Pitor muro matay. Ingo dah, unay pailah huwari pestaon. Hape mula mamatay do inatay sa pesta sa ibagos, morong-orong mamatay. Ay dang porsi na betong nanalang na. Kan? Dang porsi na binalang na. Marsahay may bana. Odak ka manginang. Jadi molarong karakter nasongoni setiap kaino ngamong nang matua, arong madok survei membuktikan songonon. Tikos manang naraw sa guru dihitaro, alisya buku na usaha. Bolarong halak nang marumur 50 tahun, sahat 20 tahun, dang berubah benak karakter na, inamay na satu nama mati. Jadi usaha do kamus bahasa Indonesia ada karakter. Karakter itu katanya sifat kejiwaan, akhlak, watak, tabiat, ido, tabiat na ima karakter. Jadi ya kamanginang mau larang karakter na saya terus holang mamalastiki, olo di mana terus sampai tu mate mamalastiki, ido. Dang boy bereng na lobi, hape mailay ba, tasna harga 50 juta, isinya lapet. Dosa asang. Baik kumbah. Si patau lu busuk.
Arang do halak gior rohana malastiki, dia pe la aris har keluarga mai, arsa dia pe pertanyaan apa lo soni, sejolo di partita pe lo ibuat. Ima bolo giot tibana, dugi ibuan, ale holang mabukus do, saya jawunai pa mas tu kulkas, saya pa jadi kok mak kulkas na do plastik. Mana tamu kamang enang. Pare sohamu jo nok kulkas munai, unusatamu segrejon. Entana gudang do ibukus ya musa pesta sedia, apa dengan lak kamu? Ido, sampai busuk. Dung lelin lang ilak kamu matu tu jolma barang be. Sinar nama berbahasa mahu apa lobi na. Kan? Jadi mularong semua di karakter tabiat na nang pe di dok kata tu si moldoi. Hape kak kita jolma do hita. Sete bilang dang song topa-topan Tuhan na asingi. Kita kan manusia yang punya perasaan dan punya jiwa. Sedangkan dikatakan peribahasa, pisau saja yang tumpul, kalau diasah terus, boy do tajam. Itu kan? Jadi mularong medok kesonon, ina mau satu ramate. Bah. Ya do tuaha tusada na moding. Bah, boleh Jakarta ka boleh moding imeka api do. Nak songot di hitaan. Dia buat hamu do. Nga dinggam meka no ngamber listip. Ale saya murhing do bohi inat ton namo dingon. Berarti nang matching antara rohana do meka pi. Dak kolang namo dingi. Tarpasu-pasu pe gereja to dulu songoni. Molo murhing bohina dang matching badak nai. Ate, dang klop. Ya, asing ate itu ani. Politik natural, dang merbeda bagak nomor beda roain na. Dang dong binoto ulo merbeda jual malam roa, lembaga donya nate. Alay boy doi, inorhon siar roha perbagason, tari dari saduru. Jirang boy mangototoi buhiton, dang boy mangototoi buhiton, mang naburuk kita, mang nang persoalata, mang nalas rohata, tari dari saperpani. Kenapa kau eda? Kok muruk? Enggak, biasa-biasa aja. Dang boy pamagom munay. Otomatis doi, moloroham lungun, terteri dari sebuhim. Moloroham las roham, teri dari bola muruk-muruk kok. Baik nama, terteri dari. Odo na dokon nak karakter ta. Alai nang pesongoniak kamanginang, karakter ini bisa diubah. Karakter ini bisa dibentuk sedemikian rupa. Bahkan bodoh tagesir atau otik. Setiap kamanginang sedangkan tak kaboto tak daki molo sagi nosok siya diginosok baluk kang de. Ate. Arong do nabirong bodoh birong berhilung ali gudang do nabirong bulukan. Ate. Birong imana alias, arong doi. Unang alidokon, karena hitamnya hakuin na, daun kulit mi makana arong jolma, luluran nate. Bolo nang lulurak kamu gratis rohamu tu Sidoarjo. Ang desi lulur lapindu ate lumpur. Ali dang adong bay, ate. Ngabe hepeng di pemerintahan na lumpuron. Jadi marlapatan do mana nung usai mana siya benua torwo tu gijang ngapit torsongon na hartan Indonesia ni. Ala nang nahurok ko songon na kamanginang semua orang ingin hidupnya lebih baik. Semua orang ingin hidupnya tampil beda. Tidak ada orang yang mau pingin sama. Basirak ke bajunya kaina ton lension na merah asing-asing don. Bodi mana sarupa produkna. Ali Roma naton adang bah dang ulau sarbar imana benok kudu muti-muti naison. Do tanggurung tapi muti-muti do saburat. Berbeda, orang tak ada sama. Neng pingin deh anak kamanginang. Dang oleh mana sarupa. Ya. Itulah prinsip orang. Itu ala anak kaning turpukton lam takas merdokton bagaimanakah supaya karakter itu semakin dia berumur, semakin dia tua, dia semakin mengerti siapa dia. Lam takas ya tu si mana isi do hadironna.
lam takas di botibana bohado kedudukanna, bohado posisina di tengah-tengahnya kenguluna. Odon elokon diturpuk tahun naking akamanginang. Ketika Allah memberikan satu tudosan, perumpamaan kepada Yeremia, Nabi Yeremia, bagaimanakah ketika Allah menurut si Yeremia, rotu si topahudon, pembuat periuk inna. Iberengi mana ma amanginang tubagas ni si topahudoni, boy topai mana, sada hudun atau guci. Ngay hamu teh mamereng si baisongnya kamanginang, nungate. Biasanya orang Cina paling banyak membuat keramik-keramik yang sangat luar biasa. Keramik yang dari tanah liat, yang tidak apa-apanya, segumpal tanah, tapi dia punya value, punya nilai. Sama seperti satu botol minuman kaleng Coca-Cola yang kita buang karena sudah habis isinya, kita buang ke tong sampah, lalu pemungut sampah mengambilnya, lalu diberikan kepada orang yang punya kreativitas, punya daya lukis yang luar biasa. Lalu botol Coca-Cola ini yang tidak ada apa-apanya, jatuh ke tangan yang pelukis yang luar biasa, dilukisnya lah Coca-Cola ini, dindingnya, botolnya, lalu begitu indah dan memiliki nilai jual yang luar biasa. Itu yang Tuhan maksud bagi kita. Jadi kalau ada orang mengatakan dalam hidupnya begini, aku tidak siapa-siapa, song-songnon na mau, dang marlapata nau, setabiak kawanginang, hamak kena tua-tua nami, ulun jujuk binigay songoni, belum nga pensiun, amang, tuh mak, nga pensiun beba mang, dang song na juluan iben na, hape huruf kurung na tubal, golang na gudang, dang adongi, utung mararong gigi mas na, kan? Dang adong istilah, nga matua biau, nga pensiun biau, dang adong biau, tidak, bukan soal masalah harta benda Bapak Ibu. Tapi bagaimana Bapak Ibu merasakan bahwa ketika kita boleh dibentuk, diproses sedemikian hebat oleh Tuhan dalam hidup kita. Odara tadi dari Stopahudonon. Ketika tanah liat yang segumpal itu diproses sedemikian luar biasa, yang tidak ada apa-apanya, from zero to hero. Dari nol sampai sesuatu yang luar biasa. Itu yang mau Tuhan katakan kepada Yeremia. Bereng ma, Sitopahudoni. Bui bari mana, lomo-lomona, manopa, tanau liati. Songon dia mana pikiran nai, songon ini mana. Dan itu yang dikatakan Tuhan kepada kita. Kita adalah imago Dei, kesegambaran Tuhan. Sagobar do hita do Tuhan ini. Unang pikir ho na pese igungmu, na bola bohim, na sipi matam, setabi si malolongta, manang na pirang. Jadi akai nang, apalagi akan nakariting, unang murah-murah lautu salon nang merebending, seneng pelurusok kamu. Ay si mata gabi gudang dah peng muna lautu rebondingon. Ipalurus sa minggo tubuh satu dai palurus, itarik ison. Tokin naik musik kariting, bergelombang, tahu. Las marohamuna bolu muna kariting, dok bergelombang. Ay molo dihaholongi amat tahamu, uleleng doi mengelus na karitingi daripada nalurusi. Bolo nalurusi atau deh, sayang pitor dabu deh. Alay molo kana karitingon, sayang maul deh. Dalam gudang doholong natusi. Jadi orang pola nikmati pemberian Tuhan. Syukuri pemberian Tuhan. Unang pola. Bolo bawa, bolo kariting tinggal manggotak dokan. Ale unang loja hamu. Iko boy dan syukura pemberian Tuhan ini. Dan itu yang sangat luar biasa. Yang mau dikatakan firman Tuhan. Bereng ma. Itu opai mana. Hudoni. Sitopa hudoni. Alay buha. Arong mamabule. Hudoni. Saotik. Mabulay ba na? Tupikon. Ate. Dang ibolokon. Ipaturay mana ponggolon. Ipaturay. Akulon niya kay namon. Kan? Bolak kay na. Mago kacing na sada. Pitorija jarum do. Sini. Kuiber ku jarum. Hape sonare hamudo na joloy. Molo sonare ak kanaposo. Dang oleh mana majarum kacing na. Ay buat to matutukang jahitin na. Itu akaluar hepeng tusi kan? Akaluar hepeng tusi.
Jadi bolo omak nami ala 10 sadai hami, ang do hami baju turunan. Baju turunan, molo holang mariba saotik, bolo basa ihutan nami, iduk kapi ditambal. Diduk kapi, dia bolo songonda mariba saotik iduk kap, asebo pakai nang game. Nupet tuk sudah mariba do gere-gere nah, tu makalak monin na. Molo sada dua do pe, iduk kapi deh. Ya do bereng di Ramangunon sahalak ina. Baga mabaju mo ninang, nasa buti donik ko. Ada mamangin na, kaya bajunya polos, warna birong. Dah mamang, nong bariba duison. Ay basa gue, ito rimana mabunga-bunga siyan, manang siyan sunang dirion, itempel ma. Maloma ho niku. Gabi songon na jago do baju mo niku. Ay do, tibag ni jarum-jaruman. Itu hor mabunga-bunga, itempel ho maison, balagam-bagak. Saya secara daktarir sa Mangga 2, daktarir sa Tanah Abang, bahasa hirana siya Plaza Indonesia do. Alamaloy bana, maduk gabi, maloy bana, bolsonari dang songoni, bolsonari akka keluarga na poso, riba saoti bolok kotom may, riba saoti bolok kom may, inamu siya do betong, ahagunana tokwan, bolosot ditururin na, bah, asusah be, ya, jalan ajarang besonari. Adek nama pakai bajunya abang nak. Gak mau aku baju abang, sudah jelek inna. Apik mulai barau. Terus dui. Kan? Mula pe tu hutan iba, arung do baju nabakku, arung do baju ni kakakku, baju ni dokku pe arung do ningon do kan. Itu pinake. Ya. Jadi karakter itu yang sangat jelas. Itu toh. Jadi harus ngoniau neng tangi sakamanginang. Melua mau, kelas 2 SMA. Jadi melua mau, hudok koma tu omak tur maju salawar hu celanakku na botar. Arang pola celana dewang mimai. Habi au si nomor balu, nang pekok kemar celana dewang kuin nasakangan nomor 2. Ay ngaliling omak, am do pela mari sipat. Baik ko may sipat ngamar ngahunihon. Unang mama bailawin diku. Dang. Songon na sugo marwako. Dok koma to makkosonon. Ido, kolang menor salawar 50.000 pirang boyho, HP maba pesta-pesta udah ko sahuta, niku. Udah gimana sahuta? HP orang tusi nggak 3 juta kan? HP orang menor salawar 50.000 mamol. Bah, akhirnya, itu emang stokit di, ulang nanon saya segereja tergatin dah. Bahului matong. Ibu tuh hamdo amanginang, tikia bakos syakanganon, bawon, mamakion, cocok dapat di mana? Alau pedek mana saya nau? HP au tibo, gatung matong salawaron. Arong datong satu ngajokal siat tumit salawaron. Abau ngabai lebih opung. HP boleh hutan ami mar prosesi do. Sejabu di guru huria tu gereja. Ngasih behuluk kemerengon. Oma gatung doma atau emak bagajang kaos kaki mi. Enak. Marsa biau, bohana mon narakku. Bagajang kaos. Betul matong kos kaki na TBC. HP gatung musik do kos kaki odang satu bitis. Yuta nami rang palangsong onon. Batal doi bain. Batal. Pas bejo guarhu mersinggang mak. Tarangka ma musik celanak ko musik. Lewa masa bitisi tarida matong butis nami on. Ima pengalamak pak kamanginang. Ya. Amma luar biasa na. Ima rikok nai. Boleh netutuan na julu, rikok nai. Tapi boleh tadau. Tetapi Bapak Ibu Saudara, firman ini mau mengajak kepada kita bagaimanakah kita mampu untuk bisa berubah. Change. Dari karakter kita, dari tabiat kita, dari watak kita, bahkan kita mau diproses. Nakaning apala bulado, udoni alai ipadenggan. Sudahi tamak kalau mau songoni do. Makanya doa-doa kita Bapak Ibu selalu mengatakan, Lokma biarkan aku lebih baik. Tanyang tapi, na mengakhiri ujung tahun, jujur do Tuhan, ikut dubeng mau tu tahun naro, siat tahunon. Itu ate. Ikut lam tu sehat na mau tu tahun naro, siat tahunon. Ikut lam torang ma pikir aku tu tahun naro, siat tahunon. Itu doa-doa kita semuanya. Bahkan Bapak Ibu Saudara, kita pun juga kepada anak-anak kita
kita mau menumbuhkan karakter anak-anak itu sedemikian rupa, diproses, dibentuk. Song ditai, bagaikan bejana siap dibentuk, ku mau sepertimu Yesus. Ya, kita itu bagaikan bejana. Idokot Tuhan kaning sira kasih topa hudodope, boy parlomo-lomo turun na ito panay. Dia bisa, bahkan kaning idok panak kamangison ditupuk tanda kaning guru lomo ni rohani si topa hudonodo. Sesuka hatinya. So dia neng banon nahita. Lapatan nak kamanginang, dangarong jolma tubuh tu portibion sia-sia. Dang jolma tubuh di portibion dang marlapatan. Semua Tuhan telah rancang kita lahir ke dunia ini. Kadang-kadang kita tidak mengerti rancangan Tuhan dalam hidup ini. Idok ko debata kaning sedak kasih topa hudonon, boy marlomo-lomo ni roha, mabain hudono gabi degan. Apalagi yang mau tu bangsokku, apalagi saya kepada bangsaku Israel yang kupilih, yang aku kasihi. Saya pasti bisa membentuk mereka dengan baik. Idok dewata ada tuh si Jeremia. Makanya Roma makan luja jalan sorat. Asopasonak kamu. Idola nak kamanginang. Saya hudok ko dosong no jujut tu jamitakku di hurieta. Mau lepas ituat tadi son maragedda. Idok ko song non. Tato poti madusat tanah gudang itu adupannya dewata. Unang naso jongjong. Unang malang permen. Unang menggoy-goy dongan na. Unang naman niyo karabuna, do kalung na ala baru. Pipi do nya matanen na. Shot dope, hot dope te. Hot dope. Pipi do. Ikon homi, martangi yang denggan. Mangido siya Tuhani hasasani dosa. Aladung sai, rosi tuata, parhala ramadokon. Tabege mabaga-baga ni debata, taringot tu hasasani dosa ta. Olak kalak ol dahulu mengubah pola itu dia mampu menyatakan dosaku nungan disesa. Itu. Dangadong tuak karaposo, olak tu raposo itu sudah hita doi. Makanya Tuhan katakan, sedangkan tukang priuk bisa mengubah sesuatu, apalagi auma debatana manopaho. Halak bangsa Israeli, hujau doi bana mulak, alai moloso oleh bana mulak. Losma dabu-dabu tibana. Bapak Ibu, kita itu punya sunadesis, kata hati, panggorani roha, jirang boy halot taon. Tod di porbadiay mangula do di son. Ate kamaginang. Tod di porbadiay mangula do di roham. Jay molo mangula do tod di porbadiay di roham, mangulu do mana paingot toko. Itu dah. Mangulu do mana? Sarupa doi. Kita ibaratkan kalau otak kita ini adalah duniawi, hati kita itu adalah surgawi. Kalau hati kita lebih peka kita dengar daripada duniawi ini, maka pasti ada perubahan Bapak Ibu. Tapi kalau pikiran kita ini duniawi ini sering kita dahulukan, dak kata begeyon, pasti mitodon, sembunyi don. Makanya molarong halamat dokon, ina mau satu nama ate, berarti sunadesisnya tidak berbicara lagi. Roh Tuhan ada di sini. Roh Tuhan ada padaku. Jadi todini Tuhan ini orang margurasa di son. Boleh tapa ngulur todini Tuhan ini di rohaton. Siapapun bisa berubah kok. Bahkan kalau sekelas orang penjahat pun yang menurut kita tidak berubah. Tapi kalau dia membuka hatinya, Roh Tuhan memproses dia, membentuk dia, membakar dia, memutarbalikkan segala sesuatu. Dia mau didukung, dia mau berubah. Tang harus berubah. Sarupa do hamang inang tu geleng muna, kan? Dang adong sahalak na tua-tua manaya ko geleng na mitop. Nampe si patah muru ibana kan? Ay si patah haru bigiyak na tua-tua. Muli maburu non, Peter Rokon. Udah ya. Jangan kau anggap aku mamamu ya, bapakmu. Udah sana kau. Enggak ma, udah cinta aku sama dia. Tak pola. Ngolo soboy do hape nak ko gudang ni bawe san. Hape hoy mi pilito. Unang laho. Laho mo sanon. Pitor tausir. Hape tulu tahun nai roy mana mulak. Doho ripena. Torang geleng na au popum.
Nanti kalau jumpa opung panggil opung ya. Kalau yang berek, opung ina, petor tata dong rapukan, opung bolo opung kudo, bolo bak mau daun ina, dah dong ya. Dah dong ya kamangina. Yang enggak ada. Kita selalu diproses oleh Tuhan, walaupun dalam ketidaksempurnaan kita. Pasti Bapak Ibu punya kesalahan, pasti Bapak Ibu punya kekurangan, pasti Bapak Ibu punya banyak masalah dalam hidupmu. Tidak ada nobody's perfect, tidak ada yang sempurna pun. Nah dong, seorang ibu pun membesarkan anaknya tidak sempurna. Seorang bapak pun membesarkan anaknya tidak sempurna. Siapapun kita tidak sempurna. Dengan dong dapat badia pun. Bulang jolma yang selalu menegakkan kebenarannya, kesalahannya itu yang paling banyak. Itu. Bulang jolma rapati kau sendiri, haju ke ton nido nonggurang. Kita rela, kita mau selalu apa? Selalu humble. Ya. Itu. Selalu humble. Dengan dong ya kamanginang. Bahkan firman Tuhan mengatakan seorang pun tidak ada yang benar. Bahkan saya sendiri pun sebagai hamba Tuhan pasti punya kekurangan. Tapi kita selalu dibentuk setiap hari oleh Tuhan. Diperbaharui supaya memiliki nilai yang sangat luar biasa. Ya. Najolo molang putenonom irapona nasi namar honi guru mamerengnya sanak kelas. Ido irapot. Jadi bolang putenonom irapot muna najolo penggenapan namai asal nang tinggal kelas so. Unang las roham bisi, asli rohani gurui nama tuh. Itu, naik kelas aku mak, iya mak, ranking berapa? Ranking 34 dari 35. Asli rohan namai. Odo na jojo masa di tengah-tengah ningak kangulut tak kamanginang. Alay molo tatadda dirita, ku emai, tatadda hita, berarti dang na sempurna hape nangap. Tapi kita mau diproses selalu, terus diproses. Akan itu tuan nami ope. Akan itu tuan, ulu disipata pikiran na ibakke. Hamina jolo. Senna do, ate kaino. Tukeleng mo na pasong nido kan? Na jolo hami. Ya dulu lama itu. Solang na joloin na kan? Alay nung ipatorang keleng na hami jolo ni zamanon, berubah. Ay siya mo to halahon na jolo mamichi handphone. Rokeleng no ni jari-jari. Mar iPad. So nari ngamar Facebook be halau sude. Upuk-upuk ngamar Facebook, ngamar jejaring. Ate. Ngang pertemanan na. Jadi boleh buka tablet dangin nabe. Ina nama. Asa so. Tenaga na nabe pakai. Alai belas rohaisi, ada perubahan, ada kemajuan. Orang yang mau berubah itu pasti maju. Pastikan itu. Parang nese, siapa yang mau berubah pasti dia mampu memiliki kemajuan. Boy mana majalo akan masa di ngulun. Itu dah. Baholang bola tutuan, lahu tu Jakarta, huruk-hurukon hempom bila najul hempom tul 15 deh kan. Ano boleh makulingon ahme piciton, picit. Buah pamate hotoi mah pamate sendiri penos sanon nina. Baholang ngibak kuling tori picit, ahai boy na, ngasabi dah pamate masih anin na, abay kuma. Alas si boto pamatehon, kan? Itu juga dokter syukuri Bapak Ibu. Jadi kadang jol maon yang tidak mau diproses, sama seperti anak kecil itu bisa diproses. Bolo geleng ope bentuk sian sedemikian rupa dari kecil, apapun itu pasti dia menjadi sesuatu yang lebih baik. Itu. Jadi karakter itu, pola itu, berengot tak kamanginang. Jalan di sodo nak kadang hidok penhatan di bata. Supaya kita semua boleh berbalik kepada dia. Boleh berbalik kepada Allah. Mabena dengan. Dan proses itu melalui firman Tuhan yang kita baca setiap hari. Melalui hajatnya kapadita, kaparhalado, jalan marhita tanyangmu. Dokton, Tuhan saya mau diproses dalam hidup. Sama seperti mas yang diproses menjadi murni dalam Tuhan. Nah adongi. Asalah surat tak kamanginang. Alani arang dosongon isara ilustrasi mungkin ngahulak ko selna itu ita. Takang manak konon. Takang manak konon. Alanar kubaun. Terdok konak amak nomma. Tangkelek ko biho mula maho inna. Lao maho. Ipa sudah artanya itu tuh non. Holang jauh nama tinggal. Mula ma anak konon. 10 tahun ke berikutnya tulis mana mas surat. Oma
nang mula kau. Ale jomur maju sadadu nabot tarda, tadda naung mula roham mamerengau. Dungi mula memana ibu maparumenon do popunon. Ibuan sian nadawi bereng mana? Opat adu nabot tari jomur. Bah, dang tarjalon ni wakko pepe nangau narana. Ale torconi mana? Roy torconi mana? Saat tu jabuna di haul hobak non di umma dungi suku di mana? Oma ai hupangido sada do adu nabot tari jomur ho. Bahasa opat. Ai bola halak Batak. Yutanami do dareng sone. Terterida do jabuni halak Batak do jabuni halak Jawa. Molo jabuni halak Batak ijolu do jomuranna. Sauna gijang rohana tok. Sudah jomur ijolu. Ale molo halak Jawa saping. Ber parok kamu mah. I Jakarta pe songoni do. Yaro bereng masuk isi ada jabu. Dang di Rawamangun oni isaping nai dia teh. Ngamar gerbang, pas buka gerbang nai, apa si jolo je pitu nai ban jomuran nih. Bah, masih ya be. Ngagawak bio. Tapi arang do saping jabu non. Di haul mama non, idok tomba. Bahasa apa jomur hoai adu nabot tarape saya bangido. Idok kon mak nomma. Kolang borhat to sejabon. Ketika engkau melangkah selangkah dari rumahku, pengampunan telah kuberikan kepadamu. Sebanyak itulah pengampunan kuberikan kepadamu ketika engkau pergi dari rumah ini. Bulak maruhani wakne, boido inna. Lau maon, geleng no baju pangi dongan na netakangi. Roma dongan non. Betama, minum mahita. Tabamba pangalahota seperti yang dulu. Aliok di mana Mas Onon? Saya bukan yang dulu lagi. Hidup orang Kristen yang benar harus seperti itu Bapak Ibu. Nang pedaging tahun terus lama tua, setiap hari kita perbaharui oleh Tuhan. Hari-hari kita, hati kita diperbaharui oleh Tuhan. Laho madona si tong, laho madokko nadengga di tengah-tengah ni geluton, gabe pangalapa gogo hita pangalapa sonak kaning slogan ini na tua-tua na mertua. Semakin kita tua, semakin kita berumur, kita harus menjadi berkat bagi banyak orang lain. Dan gak bisa bicangon na tua-tua. Bolong napo so pangalapak gogo, na tua-tua pangalapak puda. Itu yang terjadi dalam hidup kita. Supaya kenapa Bapak Ibu? Roma hita tibana. Mulak maho, tudalan ni debata. Asa totong, di laut debata dihitak kana dingkan. Jalabu hita, gabi marsangap di kuarna. Amin martanyang mahita. Mulia tema rohanami di Tuhan di bagasan. Ikion las rohanami boy hami Tuhan pajupang. Dot kanu pruas nyuriam naro marminggu jala naro memuji pasapo guar mundabadi. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pasu-pasu mahatam naung hutangi hok kami. Naung ditariason na posom. Kami marparpue meida kangulu nami siganu pare. Mangido mahami gomos Tuhan salut nakarwas ni huriam. Na di bagasan akka ulau namarragami. Ibu rumah tangga, pebisnis partiga-tiga, perkarya perusahaan swasta, mana pegawai negeri. Dohot akka di bagian instansi dia penasida, marang di perusahaan dia penasida Tuhan. Homa totong nama masuk-masuk akka ulun nasida. Gabi pangomongan di nguluna, jala boy nasida totong Tuhan makilalahu dangalani akka gugu dan pikiranna alai alani asidot holong di rohamno. Tuhan bentuklah kami sesuai ukuran Tuhan. Biarlah kami terus diproses di tengah-tengah dunia ini supaya kami selalu dimurnikan melalui pembicaraan sifat tingkah laku kami. Ala asin rohamdo dihami dangulu na pinilimi madabu tu akadusa alai ti paulak kodo hami tu hamusek tu akka nadinggad dingulu nami di pau bahodo rohanami nak pikiran nami mangatusi asa mardalat tuloh bartolo moni roham mahami pasu-pasu ma Tuhan akka ganup ruas niuriam natangod di bagasa parsahiton luat si majutak norhayati burna 70 binsar sialoho nyonya padita hasugian borusaragi Inang Rismawati boru butar-butar, Nyonya Sinaga Rianti boru Huta Barat, Inang Sintua Suryati boru Manap 70, Erwin Papahan. Natongondak ke rumah sakit, inganan nasida laho malum sanak ka pangubation, jala pasu-pasu matotong Tuhan,
akan nasoboi huagoro kami natongo di basa parubation. Ale Tuhan jala di bata nami. O matatong na mamasu-masu na sida. Boy na sida Tuhan makilala hamalumon di bagasang nguluna. Jala totong mapahisar pamatangna. Ali Jehovah di bata manami. Mangido hami gumosto ho Tuhan. Paso-paso ma natoras na mabuan anak kon na sida. Majalo padidion na badiay. Gabi natoras na ulo mengajar anak kon na. Membangun karakter yang baik buat generasi muda. Asa totong Tuhan gabi natoras. Naboy tiruan tuaka anak konna nang pinokparna pe. Pos dorah nami totong Tuhan. Homa nama masu-masu ngulu nami. Suang soni matotong Tuhan di penutupan parheol lansia di basa tikyon. Mardala do denggan. Paso-paso maka natutuan nami Tuhan. Na tua-tua na martua di nguluna. Nasa totong malepoda tuaka pinokparna be. Paso-paso ngulu sida Tuhan pada wakapar sa ito bolotung rob ya kapar sa ito ni satokin monggop tuak pardengon na pos dorohana sida nahodo tok pamalupon jala roha na sonang poy pamalu maka arsak ni roha. Soalnya kanak kon namin yang bertanding di festival Kur Remaja Distrik di Basa Minggon tanggal o namali Tuhan tanggal 10 tulali Tuhan o matotong na mamasu-masu jala totong matuhan pasatami ngulu na sida sudiaka persiapan upasatami tuho asa totong Tuhan patupa na sida akan nedenggan marhite suara napita atong pasatami ngulu nami tuho marhita anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari dimahita uhud papungupilenta. Gloria a
Daudi ayat 2. Gohiang Tuhan mari PA kami. Gohiang Tuhan mari PA kami. Dia kamu amanginang satu kita masuk tu ulauta padidion nabadia tu dak danak alani tapas orang marohata detik kemarin no kita dia napa dua hojong ma natoras di hudulan. Mari dia mahita. Martang yang mahita, alia manami nadi banua gijang narodo natoras nyakada danakot tujulum mabuanak kaya nakonna. Saya si maroham jalo manasida gabe nakommu, pasu-pasu jala pergugui manasida mangehai hanguluan sugut, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu natoras nidak danahon, nama buan anak komuna sididion di bagasatikion. Tangion hamu mahata ni Tuhan Yesus, lau mahamu tulia portibion ninna madok akka sisianna. Podai hamu ma salhut bangso, didi hamu ma nasida tu bagasan gorde bata ama, dohot anak dohot tod di parbadia. Ajari hamu ma nasida mangaradoti saluhut na hutonakoni tu hamu. Jala ingot ma saya dong anakku dog hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangisa na porsea doho ni didi dapotan hanguluan, alay na so porsea ho na uhum sugut.
tangon hamu mahata natar surat di surat nisi Markus, adong ma akan nama buat danak Tuhan Yesus asa dijama, ale dipicang kasih sian neima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesus sogo marohana didok ma loasamu makadak danaki rotuahu unang orai hamu nasida aidak kasih songonido harajaon ni debata. Natutudo na hurokot to hamu manang isepe anggo sosongon dadana ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi. Dungi di haul makadak danahi di hape homatangan na tunasida mamasu nasida. Atong hamu natoras nidak danakon. Hati dakok kamu majolo hata hapor syote rap mahmedok. Au porsea atong alusi hamu mahata na husukku tonoto hamu. Na parjolo di pangido hamu noaing didio nakadak dana kotu bagasan ni nahina porsyamuna alusna. Dua bihado na ulur hamu mamudaya na komunon asa di boto jala di huton nasida hatan di bata alusna. Nabatuluan na ulur hamu marsuru nasida tu gereja doh tu perguruan ni Huria Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasa ma dadanahon tu debata marhite-hite padidion nabadia. Jong-jong do penatoras martang yang mahita. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungoh pasat hami dakdana kotuho jalad jakon hodo na sida gabi anak komu marhite-hite padidon na badiai asa masuk tuhria ni halak Kristen na sida di tanoon jala gabi panean di hanguluan na saliling-liling na asi maroham dohot di natoras ni dakdanahon saya pargugui jalajari manasida manugu-nugu yanakon nasida tuho asarap nasida taruli dia ka arta ni harajommu amin. Jong-jong mahita saluhuna mari di mahita. Sahat rohani
Tatangyak kumapeliata tuadupan ni debata martangiang mahita. Tali debata manami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni salut si leo-leon na dinggan, dohot nasa uliba sana mauliutus. Hupasatahay masyan na nilahon mitu hami pilen na mituho, say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa para siya kami pilanon, patimbulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam tadahami godang ni silehol-lehom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, sero maharajomu, say saot malomoni roham di Banua Tongo songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siap hari, se sama dosa nami sama panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di basad dame, jalo hamu ma pasu-pasu set Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasor homa damena tutodim. Aladong do kadidon na badia tujuh loma hita marsijalang anak kamagenak.